Dok, mauna na yung pasyente, Dok. Oh, murag mauna na. Andam na diha. Dok, ano sa man imong gisuot, Dok? Asaan eh? Kani? Gloves ni para di matitanos. Ah, maupo, Dok. Nana sila, Dok. Dali, dali. Dam, mauna imong ipatuli. Oo, nurse, mauni. Dong, dako na kay kadong wa pagyapon kay tuli. Talangan dok. Dahan mi sa una nagsabot dong, nga dili ko magpatuli. Ireklamo naman. Grabe po kadong oy, talawan magkikag tuli. Abi pa lang, dili ka tinuod nga laki. Kay talawan kay ka. Na, tanawa. Mao na ikaw, pagpatuli na. Tutsar po kay ka. Dok, sugdi na, Dok. Nurse, ihatag ang bangko. Sige, Dok. Dong, dali dire, plaster na dire. Dali. Lingkod. Ay, sige lang. Sige na, Dok. Dok, paira sa siguro na imong waypon, Dok. Kay habol man kaayo. Unya, Dok, madotlan pa kani. Nga gikubal na ra ba ni? Madam, kani nga sesyon karon, dugay-dugay gud ni. Tisa nga naman dugay man dok. Dong, huna-huna 39 anyos na ka. Ang panit ana, hasta nang hunita. Sakto jud ka, Dok. Kay ang panit ana, murag yung baliti. Sige na, Dok. Sugdi na. Kani, dili ram kani sakit, dali ra ni. Pesa dok. Usa man na. Okay ni, mao na tong secret weapon. Mao na tong gamiton. Ana, Dok. Sakto jud kay na. Madotlan na jud na. Okay, kani sa atong gamiton. Relax lang ha. Dok, maluoy ka dok. Pakangon ko nimo dok. Aw, mao ra may dali nga pamagi. Ala sige. Oh, nagibang yung sundang. Dok, murag dili gyud na makayag isa. Sundi. Ay, sa dok. Sa sundi. Relax lang, relax lang. Dam, paliw ko gunit dam. Sige, Dok. Ay, Dok pa. Ay, Leo. Inhale. Exhale. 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 Sige, Dok. Bunay gyud, Dok. Bunay pa gyud, Dok. Puswasay jud pagkaman, Dok. Puswasay ba? Di yun makaya. Need yun yung ratsa. Dok, anabit ako ninyo. Dili ninyo na makaya. Magtuman, manggon mo. Aw, Dok. Og dili gyud makaya sundang. Sibog kita sa atsa. Aw, murag ana yun. Unsa naman na, Dok? Pang, relax lang. Makaya lagi na nimo. Mang, kasi tanan na sa kuha ni Mang. Ako na kay mukhaon. Dok, dali, Dok. Kay nagdugo na, oh. Inhale. Kasano. Unsa man? Ay, sige, reklamo ba? Dong. Ginawa, dong. Pang, ginawa ba kay mamatay ka na? Nahala, sige. Utong na lang. Utong. Ay, salamat. Nadutlan, ragyo, Dok. Grabe supper na mo dre dong. Matuli lang ka. Mang, umana, Mang. Umana, Pang. Naputol, rajud. Unsay naputol? Ala dong, pasensya gyud dong. Naputol gyud dong. Sige na magwagluagod. Tanawa, naputol. Tuli na to sa butin yung giputol. Ala dong, dili na biya naman balik. Ipakaon na na sa pato. Ay!